Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita saluhutna amanginang, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang sota puka parmingguata, parjolo mahita martang yang naohom di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matu hata mareda maitasan buku de nomor tolu. Puji Jehovah,
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon mau ale debata jala perbedahon badak kudepak bangson na so dolat roha. Saya palua maahausian bawa si ulahon si pautoto dohot hajek kelon. Ay hodo debata hararuan ni hagogoku. Tongos mahati uramu dohot hati guramu. Akan manogu au, pataru au, tudolok na habediamu dohot ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padumun jolma dohot debata. Upuji hami guarmi jala hodo kami moliate tuho ani saluhut na binahemi patupahon hanguluan nami. Saya dongani mahami marhiti-hiti asin ni roham aso pikir hami toktong na tinomu dohot hamamatem. Asa warsakon hami dosa nami jala sa tubo di hami hapersiaw na sitong jala asa marroha haholongan hami huhut madok moliate tuho asa ulo hami may huton horo di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tongan di saluhut huria nang tinobusmu marhiti mudarmu nabadiai ulat nyon ro di salileng-lileng na amen. Tangion hamuma patik ni debata siar patik perjulu 1 pawapaton. Ahu do Jehovah debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bainomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganawamu dala dang jadi sumanomu manang ahna di banua gijang dohot na di banua tonga ro di na di bagasan aek na di toron di tano yang gotong gabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay hona uhumna dusugot akan marsineang di guarna. Patik pawapaton ingot hamu ma pabadihon ari minggui di nonomari ma ulah hamu nasa silonmu alay di anggo ari papituhoni ari paredian ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahamu, ro dipangisi di hutan ni halak pe na mangibati hutam. Adi na nomari do ditoppa debata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni, di baheni do ubahena di paso-paso debata ari paredenanay jala di perbadiai, atong rapang idul gugo mahita tua mata debata lamang ulahon patiknay. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami mangulahon na partupatik mi. Amen.
Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogono suatu dosan jala ama para siroha. Dang lemoroham midahamatian ni berdosa. Mulak manian perjahati itu madikon dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Ala nido bahan hupangido hami. Saya sudah timatorotor asa unang mangonai betu hami. Saya sama sudut sanami. Asa mangolu hami di bagasan asin roham. Saya pargogoy mahami. Asa margogo hami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga tatsuhasa ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botar do bahenok ko songon itak. Nang pirara songon abit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Asanga pun madidebata na digijang. Amen. Epistel di minggu tesadarion, imantar surat siar Romualu, membuka sian ayat onom saat rodi ayat 10 sada, tajahama marsikat soring, diat parpudi rap mahita majahasa. Ay hamatiado harohaon ni daging, alay hangoluan jalhadameon do anggo harohaon ni todi. Hamusuon dopak debata do harohaon ni daging, dangolo unduki dipating ni debata, ay dang tarbasan. Alay dang terhalo mohon debata aka paroha daging. Di bagasan ton dido, molotung tututon dini debata marengana di bagasan namu. Alay moloso ton dini Kristus di jolma, dan Kristus napuna ibana. Alay molo Kristus di bagasan hamu, mangolu doto di alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosai. Alay molo marenganan di bagasan ham to dini sadok hangoluan ibana na manungguli Kristus Yesus si maranang Matang muna namatay, inorhon ni dilina na mangangani hamu. imasahatna martuado akan ato mangihon hatani debata jala no peopsa. Amen.
Taha tidakon maha persiawatay, songon na hina tidakon ni dongata sa persiawan sa dok portibion, rap mahita mandok, au persia di pati Jehovah, ido ama parguna suatu dosan, nato mapalangit dohotano, au persia di Yesus Kristus, anak di pati Jehovah nasaseday, iman tubuhan si Maria, nagabagabayan si Anto di perbadia, ada orang suabubuhan. Ido tu hatta natu mau na bernit di panghuman silatus nampatnya terpajalo ibana di hapinar silang natuat wadua toru dung ditanom namulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahu dulu siamun di tempatnya Jehovah amanai pargun suatu dosa ni disima ibaiman mangumi mangulu dohot namate au persean to jala adong sara huria na badia, huria atau panya Kristen akna badia, do dia sisani dosa, do dia hitan na madok, mulak mangulu so dagingin halak nong mate, do niangulon na sora suda. Amin. Salam. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 22 Maret 2026. Pertanyaan Week, Rabu 25 Maret 2026, masuk pukul 10 siawib. Sada, Week Pisangan Gading Raya. Dibagas di keluarga, Nyonya Bunga Situmorang Boru Manulang. Alamat Jalan Gading Raya 2 RT 03 strip 013 nomor 14 Pisangan Timur Jakarta Timur. Inganan pertangyangan di Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2. Wik Rawamangun Tolu dan Wik Rawamangun Opat Perhubungan. Dibagas ni keluarga situa Nyonya Sirait Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Layur Selatan nomor 15 Jakarta Timur. Inganan pertangyangannya Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Tolu Wik Rawamangun Sada. Dibagas ni keluarga situa Wom Sitar Sinaga Rosta Boru Tumanggor. Alamat Jalan Mustika Jaya nomor 14 Rawamangun Jakarta Timur. Opat Wik Gangkana. Dibagas ni keluarga Nyonya Tobing Boru Hutapea. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana nomor 5 RT 08 strip 015 Rawamangun Jakarta Timur. 5 Wik Cipinang. Dibagas ni keluarga Poltak Arwan Rima Boru Siregar. Alamat Jalan Cipinang Baru Bundar RT 10 strip 06 blok B3 Cipinang Jakarta Timur. Kamis 26 Maret 2026 masuk pukul 10 siawib. Sada di Wik Kayu Jati Sunan Giri. Dibagas ni keluarga situa Paul Sabar Tunggul Haposan Tambunan Luciana Rumondang Boru Sipautar. Alamat Jalan Sunan Kesepuhan nomor Tolu Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertangyangan di Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2 Wik Kampung Ambon. Dibagas ni keluarga Alpian Ujung Desember Purba. Strip Pendeta Rita R Boru Siagian. Alamat Jalan Pelapon 3 nomor 16 Kampung Ambon keluarga Kelurahan Kayu Putih Jakarta Timur. Inganan pertangyangan di Ruangan Lukas. Pertangyangan keluarga Parhalado. Senin 30 Maret 2026 masuk pukul 10 waluwib. Di Patu Pado pertangyangan keluarga Parhalado di Ruang Timoteus. Sude Parhalado dohot keluarga asa mandohoti pertangyangan ini. Jala sekaligus ma Patu Paon Pangapulio tu keluarga situa
Herianto Sinaga Boru Pangaribuan. Parheon SPH HKBP Rawamangun. Ombar tu Parheon SPH HKBP Rawamangun di patupa do lomba kreativitas dohot passion show berbusana sian bahan ulos dan kebaya di hari Jumat 27 Maret 2026 pukul 10.4 WIB 1.10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. PIC Murni Manurung. Mutasi pendeta. Hombartu surat aputusan pimpinan Eporus HKBP Taringot mutasi pendeta. Pendeta Joni Rumahorbo STH, pendeta fungsional HKBP Rawamangun, Gabi pendeta fungsional Resort Jakarta, maringanan di HKBP Pondok Bambu, Minggu pagi Distrik 8 DKI Jakarta. Jala pendeta Sonta Priska Borusihan, STH Pandita Fungsional HKBP Resort Prumnas 2 Bekasi, Gabi pendeta fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta. Minggu Sadarion 22 Maret 2026. Di Patupado Parborhat Pendeta Joni Rumahorbo STH, Dohot Pangojakonon Pendeta Sonta Priska Borusian STH, di Parmingguon pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun Sipul Parmingguan di Patupado Ramatama di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Di acara Parborhatom Pendeta Joni Rumahorbo STH Minggu 22 Maret 2026 Sadarion di Sude Parmingguan tapa sahat do hamuliaton marhite amplop na pinarade ni huriata di pangobiasion nasida nasalelengon di huriata jala bui do di transfer tu rekening Bank BRI 0967 01 tolu 42 walupitu 5 tolusia dohok rekening Bank Mandiri 006 00 1 44 20 545 atas goarni Pendeta Joni Rumahorbo STH manang marhite kiris na adong di amplop. Ibadah malam pasion hari hamamate dohot aheon manang pasca. Ibadah malam pasion 1-3 di Patupa hari Selasa Rabu do Kamis. Manang 31 Maret tanggal 1 April do tanggal 2 April 2026 masuk pukul 10 siawib. B. Jumat tanggal 3 April 2026 ima parningotan hari hamamate Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Gereja Patupado Parminggon Jumat Agung ima. Sada pukul 6 WIB merbahasa Batak. 2 pukul sia WIB merbahasa Batak. 3 pukul 10.4 WIB ulon nahohom manang persekutuan khusus merbahasa Batak. 4 pukul 10 WIB marbahasa Indonesia, 5 pukul 10 sia WIB marbahasa Indonesia. Di sude ibadah di Patupado Ulon Nabadia kecuali pukul 10.4 WIB manang ulaon nahohom. C. Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4.30 WIB Patupau do ibadah buah-buah ijuk manang pasca subuh. Maringanan di gereja doho tema Kristus bangkit membarui kita. 2 Korintus 5 ayat 17. Ruas ni uriata dohot anak sekolah minggu manang ASM dung sidung pawai obor sian sinantam diudiuti mese ulaon mangalului telor pasca. D. Tanggal 5 April 2026 ima parningotan aheon ni Tuhan Yesus Kristus manang pasca. Patu pautado parminggon songon nasomal
sada pukul 7 WIB marbahasa Batak, 2 pukul 10 WIB marbahasa Batak, 3 pukul 10 tolu WIB marbahasa Indonesia, 4 pukul 10 tolu puluh WIB marbahasa Indonesia, 5 pukul 10 sia WIB marbahasa Indonesia. Minggu tanggal 5 April 2026 sekaligus doi Ari Haeon Ina parmingguon dihobasi aka ina manang namanjalo tamu dohot kolektan. Sumbangan laptop di Jalo Huriata do sumbangan 2 unit laptop merek Asus. Sian keluarga Robert Simanjuntak inata situa tanti boru manurung wik Duren Sawit. Gereja Pasaton Mauliate Tunasida Tuatama nama masu. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbogaso ma adetia restu Febrian Sinaga. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni amata Warman. Tubuh ni inata Torsina Meliana Boru Sinambela. Dohot Orana Febrianti Boru Panggabean. Ruas ni HKBP Sola Gracia Boru ni amata Ependi Panggabean. Tubuh ni inata Mida Banjar Nahor. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tikting parjolo dohot paduaon. Naing manjalo pasu-pasu parboga sobma. Riko sangap mangiring manik. Ruas ni HKBP Resort 3 baru dairi. Anak niamata paran manik. Tubuh ni inata Ruli Regina Boru Sigiro. Dohot Orwana Sarah Claudia Manarai Boru Silaban. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Manis. Boru ni amata Santun Silaban. Tubuh ni inata Suluh Megawati Boru Siagian. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 28 Maret 2026 di gereja HKBP Resort 3 baru dairi. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobima di jolo ni tuhata. Tambahan namar sahid Nyonya Situa Berlin Boru Panggabean. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di warta digital daung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debataba aka barita masa dot ulang aka sipatu-pata bain sangap di guarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion. Horas boleh tema.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita manginang, saksauni amanginang nama dohoti parminggo di Jabu Marhite live streaming, di bagasan Minggu Judika, hatani debata natar surat sian Yehezkiel 37 ayat 1 sahatu ayat 14 sonom maridok tapai huti hutma di bagasan rohatta. Dungi songgop matuau tangan ni Jehoba, jala ditogihon au haruar marhite hite todi ni Jehoba, jala di Paulon ahu di tonga-tonga ni rura, nagok holi-holi ni jolmana mate. Dungi ditogihon ibana au mamolus sian labung nasida, tuk humaliang gabe idama, kodang situtu mararahat di atas sisik ni rurai, jala idama masak situtudo luhut nai. Jadi nina ibana matuau, ale anak ni jolma, atahe, tagamon tarpangolu dope aka holi-holion, gabenikuma, ale Tuhan Jehovah, odo ubotosa. Jadi nina ibana matuau, manurirangi maho taringo tuaka holi-holion, jala dohonomu ma tunasida, ale holi-holi, akan namasaki tangihon hamuma hatani Jehoba. Songonodo hatani Tuhan Jehoba tuaka holi-holion. Idama ahu mangaleho todi tubagasan hamu asa mangulu hamu. Jala au mangaleho tuatas hamu aka urat-urat dohot patubuhos sibuk di atas hamu. Jala ahu mabahe kamu marhuli kuling, uhut mangaleho todi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung di tada hamu, ahu do Jehoba. Jadi manurirangi maau songon naung tinonahoni tu au, jadi dina manarangi i au, Roma sada suara, jada ima, jada idama, masa suara namar ngongos, gabe marsitopotan akka holi-holi ganup tudonganna. Dungi hubereng ma, gabe idama, nunga marurat urat nasida, jala tubuh sibuk, jala leap huli-kuling di atas nasida, alaidang adong dope anggotodi di bagasan nasida. Dungi nina ibana matuau, manurirangi maho tuto di'i, manurirangi maho tutu ale anak ni jolma, jala dohonomu ma tuto di'i, songonodo hatani Tuhan Jehoba, Roma ho ale todi, sia desa naopati, jala mangulus maho, tu bagasan halak na binunuon, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi maau, songon na tinonahon na itu au, gabe Roma todi i tu bagasan nasida, jala mangolu nasida, laus diojakon pat nasidai, parduan parangan apala nabolon sahali doi. Dungi nina ibana muse tuau, ale anak ni jolma, akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi, idama akka nasida madok, nunga tung masak holi-holi nami, jalapesan arop-arop ni roha nami, naung pidum dohami. Dibaheni manurirangi maho, jala dok matu nasida, songonodo hatani Tuhan Jehoba, idama, ahu mangukap tanomamuna, jala ahu maboan hamu nakok sian tanomamuna, hamu ale bangsoki,
jala ahu manogihon hamu mulak tutano Israel. Jadi tadaumuna ma'ahu do Jahoba, yadung huukap tanomamuna, jala huboan hamu nakok ale bang soki sian tanomamuna. Ahu huhut mangalehot todiku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, jala ahu mabahin hamu, mar hasonangan di tanomuna, asa tung ditadahamu, ahu do Jahoba nama doki, huhut mabahesa, ninna Tuhan Jahoba. Sahlinai horas madihita manginang, tentu sahali molo mate peskrin di joloon dang makurangi hapor syot tanamar minggu nanti amanginang. Tentu sahali media doi nangpe mate media na di jolotai alai anggohita namar minggon dos do takaranna dos do relas nirohata di nama muji pasangapon guarni debata hita di garejata di bagasan tikyon. Amanginang nahuha holongi di bagasa Yesus Kristus totu sahali ait BH ya hita tongon hagoran manang bagasta. Totu sahali molo jongjong sahalak jolma natiki hagoran bagas nai di tengah-tengah puing-puing, di tengah-tengah bekas-bekas daripada bakaran-bakaran manang aka sisa-sisa ni pembakaran bagas na hagorani totu marnidai songo dohonot tama tabereng aka bosi-bosi, tabereng aka nasomatutung, mungkin tabereng dopak di dia maditiki kamar bolak, di dia matiki dapur, di dia matiki podoman, boydo tapi kiri alai olo de sipata pikirata, tang mulak be bagasi songon naparjolo ala nunga tinggal puing-punging. Totu sadago barat doi di bagasan rohata doho di bagasan pikirata naung marosak naung gabegoara ma puing-puing olo do tohonota di bagasan pikirata nang rohata nasotu pabei mulak songon naparjolo. Jala odo sasitong na amanginang di bagasan turpukta di minggu judika di bagasa tikyon songon parrohaon ni jolma, songon pangalahon ni jolma do sasitong na taringo tu holi-holi, taringo tu puing-puing, taringo tu akka nabui mabaher rohata hancur sehancur-hancurna. Ido ubahen amanginang molo taida Yehezkiel 37 on ma intini Yehezkiel dan biasanya kitab Yehezkiel ini molo dijahajolma ahado na khusus yang buku ni Yehezkielon pasti selalu kita mengingat karena hanya hola di Yehezkiel dari dokon akka holi-holi mulak muse mangolu gabe jolma hola di buku panuri rangodo di hatahon nasida taringot tu boha holi-holi, boha naung mate, boha naung horing, mulak musai gabe mangolu ala gobara doi songon parangoluon ni jolma. Jala odo turputa di bagasa minggo paingotok kita na parjolo aka amanginang ternyata gobaran ni jolma naung madau maradopo debata, gobaran ni jolma nang madau sia debata tarsongon holi-holi nasoadong be disi daging na nasodong be disi uratna nasodong be disi sumsumna sude nunga koring tangadong be disi hangoluan alai ditiki
di sisongonima, sai jonok pasu-pasu, sai jonok nama bergoar, dari yang tidak mungkin menjadi mungkin. Inilah kitab Yehezkiel ini. Amanginang, ibuan debatado marhite panurirang Yehezkiel tu sada rura, manang tu sada huta lembah nama sai godang tengkorak. Totu sahali amanginang molo didok tengkorak, tak ada petarida ya teh, molo sodiokal. Molo sodiokal tengkorak, holi-holi, tak ada petaridai. Tabayak ko majo asugari adong sadahuta, dang adong dikubur di si molomoding jolma, napabuahon, nahum masjid sian nahum masjid. Ido ubahe si pata manang di dia pe jolma modding, molo di dia pe jolma modding, ikko sai dikubur hodoi, molo tarida tengkorak, pabuahon haleao doi, dihita halak batak, nang di bangso Jahudi, marseraha soni tengkoraki. Ditiki di boan, si Yehezkiel tu sada rura tu sada lembah, ditiki di zaman ni si Jerobeam di abad patolu, di abad paonopon. Ditiki i memang parngoluan ni bangsa Israel memang nunga mago identitas nasida maradopo debata bagas joro ni debatai nunga maloha. Jerusalem na dieluk-elukan nasidai dangadong be ubahen molo nunga maloha bagas joroi dang holan bagas joroi na maloha alai doho do partodion nasida doho do ngolu nasida sigan upari nunga saibe saluhutna ala Jerusalem ala bagas joro ni debata dianggap songon kemandirian nasida maradopo debata. Songok kita doya manginang ay molo nunga tabereng gereja Rawamangunon di dia pehita mardala di dia pehita marminggu bahkan liburak kita olo doa kadongan-dongan amanginang live streaming yang tetap ditonton adalah Rawamangun. Apa sih yang gak kita lakukan demi gereja kita Rawamangun ini? Pokoknya manang dia penanidokna tentang taringot tuhuria harap ke BP Rawamangun au parjolo tusi manang aha si bahenon au parjolo tusi alaboha jongjong HKBP Rawamangunon ini bagian daripada identitas haporsyaku. Jalaboy do lemas pikirata idong bahen amanginang godang dang hola di Jakarta Timuron dang hola sekitar Rawamangunon ruas ni HKBP Rawamangun tersebar di Jabodetabek bahkan adong di luar negeri ala kecintaannya terhadap gereja bait Allah yang kita cintai ini. Songoni magobaran ni bangsa Israel nang maheu nang nadate maloha roha nang pikiran nasida ala nung ngatar buang nasida tu Babel dang adong be pakirimon dang adong be si idaon holan pai mahon mate nama dang adong be naboi mangodiho kami sian tano Babylon. Ido ubahen ditiki di bohan si Yehezkiel ditiki di bohan ibana tu sadarurai didokon debatama tu ibana. Di doko debatama tu ibana bereng jo holi-holi i nunga mate alai suku-suku ni debata tu si Yehezkiel boy dope tarpangolu holi-holi i ai nunga horing situtu holi-holi i alai alus ni si Yehezkiel saguru di debatama mangolu manang boy dope tumbuh menjadi kulit, tumbuh menjadi sumsum, tumbuh menjadi urat, jala di paulak do, tuhuaso ni debata. Dohono na tuhita manginang. Molo au, hamu na tua-tua, terbatas do gogota. Sadia goi mahamu boi majaga akayana komu.
Sadia boy mahamu madokon holong ni rohamu maradopon na tua-tuamu. Idok kamu do tua kaya nakomu au ma anon anakoku molo sorang magoda ko au ma anon nama jaga ho au ma anon ni na parjolo pasang bada tuho manang dia ho alai ikot taingo terbatas dogogota pikirata. Dang sude masai. Jala sipata aka pinabor hak ni tangiang tarpatu pahita do lobi sia gogota lobi sia na adong dihita ubahe tadokon terbatas do autu hasongo jolma alai di debata dang adong naso tarpatu pa debata hola di debata doi ido ubahen ikon adong dosa dapat dohan iman dalam orang Kristen kembalikan kepada otoritas Tuhan paulak muse tu sakap dohot lomo ni rohani debata ala macai maoldo jolma majalo otoritas dohot sakap ni debata di bagasan ngoluku dohot di bagasan ngolum amang inang ido ubahen di doksi Hesekiel dalam bahasa sekarang ya udah aku turut aja Tuhan ya udah aku manut aja Tuhan apa yang mau Tuhan lakukan. Dang didokon imana pitor. Pangulu ma Tuhan. Daung be Tuhan. Alai di paloas ye Hesekiel do saguru di dewata aka holi-holi i. Molo panguluon na dape aka holi-holi i saguru di debata do. Molo lomoro hani debata akan atakangi mulak maradopon ibana. Ikon debata do paulakon rohanai. Kalau Tuhan menginginkan yang sakit itu sembuh, itu kembalikan kepada Tuhan. Biar Tuhan yang berkuasa. Kita hanya boleh berkeinginan, tetapi kembalikan di huaso otoritas ni debata di bagasan nguluta. Ido ubahen haita halak Kristen. Molo martangiak kita. Iko saijo jotat bengi tatangihon aha nanidok ni debata. Tangi ahanan hidop ni debata di bagasan ngolum dan memaksakan, bukan memaksakan keinginan kehendak kita kepada Tuhan. Alai saguru di debatama namasa dihita. Napa dua hon? Dung didok si Hesekiel saguru di debatama taringot tuaka holi-holi nang mate nang horingi alai didokon debatama asa manuri rangima si Hesekiel tu holi-holi i. Emang atar mauldo ate. Mauldo tarjaloloha atar bohama si tutu bohama si Hesekiel madokata tu nang matei. Alai hatani debata doon bentuk imperatif bentuk perintah na pinasaha ni debata tu si Hesekiel ikod dohononna hata ni debata tu akka holi-holi i. Hata ni debata ido pasahatonna tu holi-holi i dang hatana dang pikiranna dang lomoni rohana. Alani ido amang inang ini sebuah kebanggaan bagi kita. Namar huaso situ tuh hape hatani debata bahwa firman Tuhan ini tuh punya kuasa mangalehon gogo mangalehon huaso di bagasan parngoluata. Alanido amang inang tengok tiki si Silas doho si Paulus ditiki di penjara nasida ahado nadila nasida tehe mereka memuji memuliakan nama Tuhan sehingga penjara itu terbuka karena gempa. Karena lalo na masa ditikii. Jala odo na taukuho di bagasan parnguluata. Marhuaso do hatani debata di bagasan parnguluaku doho di bagasan ngolum amanginang. Ido ubahen hatahon hatani debatai. Perkatakan, bukan hanya perkatakan, tetapi lakukan firman Tuhan itu. Karena firman itu berdaulat di bagasan ngoluku. Jalatuk doi mabuat akka holso pamalum akka namar sahid. Ida ubahin namang di bagasan parngoluan si ganupari. Mola dong dison namang
nama kanguluhon partangyangan, mau lihat mak, marsahala, margogo situ tu do tangyangnya. Molodong dapat dison nama mudai ianakonna tarlumobi marhite hatani debata nang pesipata inadokan ai sonod do anak koku ai didokdo manang tu dia noko lau debatado mangaramotiho ai songot tersurat di Lukas sada ayat 37 tersurat di Lukas sada ayat 37 Jehovah si parmahanau dak kurangan manangaha au. Apa Lukas sada ayat 37 bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Alai dok kone mana Amsal 20 ayat sada. Perkatakan firman Tuhan itu, karena firman Tuhan itu berwibawa marsahala situ tudo, paubahon ganup roha, ganup pikiran di bagasan parnguluanna. Ido ubahen amanginang di bagasan parnguluata si ganupari taidama bohado huasoni debata hatani debata naung sinuatot tu bagasa rohata. Heado tapi kiri ganup hatani debata nata jaha nata tangihon di ganup parmingguon manang ganup di ser akasitua renungan ikutlah aku heado tarajumi hatani debatai mungkin nuaing songon di bagasan akatano na koring dope ibana alai tarajumi otik manang godang manang leleng firman Tuhan itu berkuasa dalam hidupku dalam hidup amang inang sehingga kita melihat bagaimana Yehezkiel memberitakan firman Tuhan itu belum bertumbuh. Dang mangolu dope, dang adong dope urat, alai di hatahon ibanai tu halak holi-holi napea disi, holan di tangihon ibana hatani debata, jala diulahon ibana, manurirangi ibana tu holi-holi i, gabe saotik demi saotik. Mangoluma daging dohot urat-urat dohot holi-holi. Amanginang ditiki di hatahon si Hezekiel taringotu panuringanna taringotu holi-holi taringotu aka daging urat dohot sumsum dohot akana asing na adong di pamatang ni jolma dang pitor jongjong dang pitor mardalan, dang pitor boi ibana, mangan minum, alai didok naki di bagasan, martomu ma'aka daging, martomu ma'aka kuliti, dan mereka mulai bergerak pelan-pelan. Proses firman Tuhan itu bekerja seperti itu. Ido ubahin amanginang, odo nata haposi di bagasan ngoluta ganup hatani debata ganup firman Tuhan yang kita dengar yang kita serap dalam hati pikiran kita itu bukan langsung mengubah 100% keadaan. Alai setidakna na parjolo molo nunga ditangihon hutangihon hatani debata na parjolo di pasabam rohaku, di patogu haporsyoku, di lehot tuau gogo, tarapul rohaku, mangudut nai, didongani, diramoti, bahkan anon di ujungna sahatma di pasu-pasu debata ngoluta. Alani unang adong nama dele, palileku. Terlalu lama firman Tuhan itu bekerja. Unang adong nahol soa paimaho prosesi aidang satokin. Alai ganu pari ganu tiki iko diborno hido hatani debata asa hatani debatai saotik demi sedikit dia berkuasa dalam kehidupan kita sehingga firman Tuhan itu menjadi kekuatan, tenaga, bahkan imun dalam kehidupan kita. Memang aka sudut nopo sonoengon lebih suka yang instan. Hatop patok manian, muluboi manga pe hatop,
moloboi, sude hatop dang olo pai maho proses. Jala memang ditiki pai maho prosesi do hita sipata madele, sipata ditiki pai maho prosesi hita madokon menyerah, tidak mau lagi berjuang karena apa? Karena prosesnya terlalu lama. Tetapi kita melihat proses manusia berbeda dengan proses yang Tuhan berikan. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus, molo didokon di bagasa turbukon, tudosana ngoluta songon akka holi-holi, manang kata kasarnya, songon bake namardalani do, molo adong holi-holi, molo adong jolma, dang mian todini debata di bagasan ngoluna. Molo adong jolma, dang mian todini debata di bagasan ngoluna, tudosan songon bake holi-holi namardalani do. Ala dung adong dagingi, ay dung adong jolmai, gabe jolma didok dang sikop dope, ala dang diuluson, dang dipasaha debata dope tunasida, to dihangoluan. Ido ubahen amang inang, mangolu pe jolma, boy do mangolu. Boido karejo, boido marpikir, alai saleleng dang adong todini debata di bagasan paranguluanna, tudos songon bake na mardalani do ibana di hasianganon, mardalan ibana karejo ibana, mangan ibana, alai dang miat todini debata di bagasan ibana. Ido ubahen dung di uluso debata, todina tu jolmai gabe sadat jolmama ibana nang mian todini debata di bagasan paranguluanna. Ido ubahe namang inang, ganup ahape, bagas joro, jolma, ulaon, molo so di paian, molo so miat debata di bagasan ibana, sasitongna, boido do honon, holan bangunan do bangunan, kalau tidak ada to dini debata di bagasannya. Ido ubahen moladong ruas ni huria, nalaho mapatupa sopo-sopo bagas-bagas, saiju molo jauhamu debata, marhite molo soboi padita parhalado, totu sahali pikiranmu bahamu martangi yang disi. Manang moladong aka usaha, molo soboi akan naposoni debata, bahamu akan natoras, martangi yang disi asa anggiat todini debata mian di bagasan usahamu. Jalahit ape ganup napungu dison manang ahape ikon miat todini debata di bagasan ngoluta asa todini debatai na marhurajai marhuaso di bagasan parnguluata asa i napatupahok kita diaka ulau nadenggan jaladung miat todini debata di bagasan ngoluta terdorong untuk melakukan kebaikan. Dan inilah yang mau diharapkan dari kita. Setelah todini debata mia di bagasan ngoluta, gabe halomoan, maka tidakon debata mahita di bagasan ngoluta. Amang inang om mahata parpudi siah kami. Ala di hari Minggu tanggal 15 nung ngadio jako behami di HKBP, podok bambu minggu pagi, ikon podok bambu minggu pagi do, dang boy sohola podok bambu nai. Nah, jadi podok bambu minggu pagi, jala anon pukul 10 di Paborhat Mahami, sian huriata HKBP Rawamangun. Lasia dorohaku marminggu marjamita jamonom, dang na madokon dang las rohaku molo marminggu jam na asing. Tinggal do sude alai ulas do rohaku molo marminggu au songo ruas jamonom molo so marjamita, manang molo marjamita au pukul onom. Ai boha, dang adong pola drama-drama di jam onomon, dang adong pola lewat sianon, sadok las rohaku molo nunga jamonom. Roh hudul manangiho kata ni debata, dang adong pola.
Dangadong pola. Ale roh hudul manangi hokatani debata dungsi dungi mulak mute hita. Ini sebuah kebaikan teladan yang luar biasa di ibadah kita di HKBP Rawamangun. Alani i, jongjok kami di son, pasahaton, mau liate di parsawana kanaudi nadenggan di HKBP Rawamangun. Saya paju pada pehita di aka naune, di tonga-tonga ni huria, di paradatan, di onan, di pasar, dohot akar ragam na asing. Akan adeng ganima tapai hutihut taulahon aka manginang. Muladong nahumurang atas nama Padita Joni Parlindungan Rumah Horbo Inang Lydia Priscila Siregar Gogo Allegro Rumah Horbo dohot Elora Jegesta Rumah Horbo hami jongjong dison. Hapusok kamu masya rohamu nading ganima tayahi. Asa marhite pakobasion nami sangap hamuliau madi debata. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami mau liate mahopasa rohanami Tuhan di minggu nami sadarion nunga hutangi hok kami hatam ima debata namian marhite todim di bagasan ngulu nami alani Tuhan todim nang mia di bagasan ngulu nami pataruhok kami, tu ulau nadenggan, tu pakobasion na lam dasip, asa marhite, toddi nang mia di bagasan hami ganu marsada-sada, borhat maruas ni huriam makatahon, hata hanguluan, mangulahon akan nadenggan, asa di ida saluhut portibion, ruas ni huriam, nunga majalo toddi, jala mangulahoni, diaka humaliang, di bagas, di parkarejoan, dohok di ragam niaka, pardalanan yang ngoluna sida. Tuhan Jehovah debata, mau liate ma di parsoran naulina dengga di huriam HKBP Rawamangunon, boy hami makobasi, 4 tahun 5 bulan di huria HKBP Rawamangunon, hasangapon hamuliau ma digoarmu marhite pakobasion nami. Tuhan Jehovah debata amanami, pasu-pasu, saluhut ruas ni huriam. Sogot borhat nasida mangula akau laon, adong nama rubat, adong ruas ni huriam nama muka usaha, adong nama liburan, dohot ragam niaka pakobasion ni ruas ni huriam. Juluani laka nasida Tuhan. Saksoni akaruas ni huriam namar sahid ima hot uli manulang Wiliater manurung nyonya siahaan Ivan Borusilaban Insinyur Dinar Panjaitan nyonya siani par Borusi Manjuntak Stephen Sibagariang nyonya Sirait Boru Batubara Romi Samosir Susi Maulina Sinam Bela dohot inang nyonya Situa Berlin Manurung Boru Panggabean dohot ruas ni huriam namar sahid nasoboi huguari hami nasoboi huboto hami di idia nasida bahkan rodo hami marminggu noaeng alai di bagasan parsahito kami panghiduan nami asima roham di hami asima roham di akar ruas ni huriam pamalum pargogoi mahami saluhutna mauliate madiho Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Masa kami
Olan alani dengan dasar Rapita jongjong Martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua kicang, hodo harorwani saluhut silehol-lehon na denggat dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masyanani lehomi Tuhan pilihan nami Tuho, sai calo mai gabi uap na khusus di jolom, paso-paso mai jala ramoti, asa ho parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tongan huriam, dohot di portibion, Puhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamina di banua kijang, sai pinarbadi amaguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomeni roham di banu tongosong na di banua kijang, lehoma tuhami sadarion hangulua siapari, sai sama dosa nami songo panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tutodim.